kita akan water change untuk grooming tank. Jadi yang bekas ni saya tak nak pakai lagi. Yang ni proses dia lambat lah. Jadi saya prefer yang size tu. Jadi saya top up lagi lah. Akan ganti semua ni. Saya tak pakai lagi. Yang ni kita akan tukar semua water change sambil kita breed water plant tu sekali lah. Okay, macam biasa kita akan cuci dulu sebelum guna. Semua ni lah yang baru tadi ke nanam ni kita akan cuci. Kita akan cuci dulu. Kita akan start isi air. Kita akan guna air bersih lah, air pipe. Kita akan isi semua. Lepas tu setting macam biasa. Okey, tujuan saya nak tukar tank ni sebab kalau jenis yang kurang lebar tetapi tinggi macam ni, saya perasan dia punya sizing agak lambat compare to the size yang lebar dia lebih besar, terbuka, walaupun air dia tak dalam, tapi saya monitor size dia memang cepat naik lah. Berapa jauh beza dia. Jadi saya akan stop guna yang baldi macam ni lah. Jadi kita setting macam biasa. Jadi saya akan keep continue untuk guna size yang macam ni lah, yang lebar dia lebih besar. Okay, kita sudah isikan air tadi dalam tank grooming ni, dalam lebih kurang 4 ke 5 inci lah, 4 ke 5 inci macam tu kedalaman. Kali ini saya akan setting guna anti klorin biasa lah, dengan garam biru. Biasanya garam biru memang saya tak akan skip. Lepas tu kita akan guna daun ketapang saja. Okay, lebih kurang dalam 5 titis ataupun ke 10 titis macam tu lah. Lebih kurang macam tu. Lepas tu garam dalam 1 sudu. Lebih kurang dalam 1 sudu lah. Maksud saya 1 sudu makan ni penuh. Lepas tu korang boleh. Lepas ni kita akan test dia punya klorin. Kalau tak cukup kita akan tambah. Macam tadi lebih kurang 10 lah, 10 ke 11 titis. Kita akan guna klorin tester. Oke, dalam lebih kurang semenit 2 lah dibiar tadi. Kita akan tes dia punya klorin lah. Dalam 3-4 titis. Kalau dia masih bertukar kuning, maksudnya klorin ataupun anti klorin tadi itu tak cukup. Okay. Kalau korang perasan air masih juga crystal clear, crystal clear. So meaning to say airnya dia sudah bebas klorin. Jadi betul lah sukatan tadi dalam lebih kurang 10 titis lah. Step lepas korang setting anti klorin dengan garam tadi kan, korang boleh add on apa jenis produk yang korang nak pakai lah. Kalau saya guna EOG dan Bethanio untuk grooming size dan warna sekali lah, sambil dia jaga apa nama tu, quality dan tahap keselamatan air dalam 2 ataupun 3 lah, 2-3 titis ya. Semua tank ni memang saya ada lah, saya ada guna sebab kita nak air tu tahan lama. Paling last kali kita akan guna ketapang. Kita akan guna pati ketapang ataupun daun ketapang lah, Bethanio. Yang ni memang saya guna. Saya biasa guna ni untuk breeding, grooming, Bethanio, EOG. Yang dua ni yang saya biasa guna. Last kali ketapang lah. Lupa nak beritahu tadi, sebenarnya air yang paling bagus lah, paling bagus korang guna air perap lah. Setting air macam ni, air kosong saja. Perap dalam 3 hari ke atas boleh guna terus. Tapi tes klorin dulu lah. Kalau klorin negatif,
kalau bebas klorin, korang boleh simpan AOG lah, AOG ke Bethanio, lain-lain produk lah. Lepas tu setting ketapang dengan garam macam biasa. Jadi memandangkan saya kejar masa, lagi banyak lagi mau dipindahkan. Jam pun sudah pukul 6. Memandangkan hari ini je yang ada masa, saya ada masa. Jadi saya terpaksa gunakan anti klorin lah. Kena pindahkan semua nih, pergi ke grooming tank baru nih. Oke, ini daun ketapang yang saya dah bersihkan tadi. Sehelai untuk satu tank. Sehelai untuk satu tank. Kalau nak letak lebih pun tak jadi masalah. Kalau korang nak simpan 2, 3, tak ada masalah. Nanti dia akan berubah warna makin pekat. Makin lama makin pekat. Oke, jadi kita akan pindahkan ke tank baru. Jadi water plant ni seeloknya kita cuci dulu. Kita akan cuci dulu lah, guna air baru, air bersih. Yang ada klorin, kita guna air pipe. Bubuh garam sikit, kita akan cuci tapis. Baru kita akan pindah ke tank baru. Lepas tu cermin, jangan lupa cermin. Biasanya kalau grooming setting macam ni lah, dia ada cermin. Untuk aktiviti dalam, dia mesti flare dalam 24 jam. Yang ni marble, masih size S plus. Kita pindah dia ke tank baru. Lepas tu yang lain kita akan repeat cara yang sama lah. Semua ada cermin. Water plant dan cermin kita cuci dulu, baru kita akan pindah ke tank baru. Jadi air ini kita tukar 100% lah. Sebab air ini dah lama, lebih dari 2 minggu dah. Macam water plant ni kita akan cuci dulu, baru kita akan pindah ke tank sebelah. Dalam setiap tank grooming saya memang ada guna bioring lah, ataupun bacteria house. Sama aja fungsi dia, sama function dia. Satu biji dalam setiap satu tank. Untuk ini macam bacteria house, macam yang saya terangkan dalam video sebelum ni, fungsi dia. Guys, tank yang gelap macam ni memang agak susah lah kita nak monitor ikan compare kepada jenis yang bekas macam ni. Senang lagi kita, lebih cerah, lebih nampak lagi lah dalam dia. Kita senang nak monitor ikan hari-hari. Kalau yang gelap macam ni memang agak susah lah, agak susah. Kita pun tak tahu hidup lagi ke tak. Ada dalam ni tapi tak nampak. Okay guys, macam ni lah setting saya guys. Cermin, bioring, daun ketapang, air baru yang dah disetting dengan water plant. Apa-apa jenis tumbuhan lah, korang nak guna frog beet ke, duckweed, kabomba, hydrilla, mana-mana aja, campur pun tak ada masalah tumbuhan air ni. Cuma jangan terlampau padat lah. Kalau yang jenis floating tu tak apa, cuma yang jenis tenggelam tu dia perlukan ruang juga. Jadi cermin untuk dia flare activity, dalam 24 jam macam tu dia nak flare pun biar. Tapi kena beri makan selalu 3 kali ataupun 2 kali sehari lah. Lebih prefer ke live food. Saya prefer live food lah, lebih mujarab kalau sizing size tu. Kalau pellet ada agak kurang. Jadi air ni korang akan tukar dalam 2 minggu ataupun 2 minggu lebih. Korang kena tukar habis lah. Kalau ikan tak juga naik size, korang repeat saja grooming dia. Kalau dia tak naik size, maksudnya dia maintain size macam tu sajalah. Size S ke, kadang-kadang ikan ni tak semua dia akan naik ke size regular, size L.
Ini sajalah sharing untuk grooming tank.